usokale sibe nodliwano-ndlebe sibe nodliwano-ndlebe sibe nencoko with the legends. Molweni, welcome. Incoko with the legends. I-representer yakho, i-host yakho, uThulani Class. Enye episode Incoko with the legends. Umbono, i-vision. Iseyinto enye, no, ukuzisa abantu abenza impact. Sibagubulula kwezobona bakuzo. Sibazise kuhleni. Sithi nansi platform. Sicela ni-share story senu, nibe nisicela ngokwenu. Ukuncoma kukhulu, ukukhuthaza, ukuqhwaba izandla sithi inhle lento niyenzayo. Le seniyenzile nale niyenzayo futhi ze ningayiki ngoba nina ningaqondanga sikhona isizwe nisikhulisayo enithi xa ninoyeka ukuzenza izinto nizenzayo nabe nisibulala esasizwe. So kulombono phambili kwincoko with the legend. Ukuncoma abantu sibamba ngazo zosibini singenamali sinoyimisa because ayikho nemali besinoyimisa phambi kwabo it will never be enough, but ukuthi guys what you're doing it's so good, so don't stop because now you are inspiring any generation. We YouTube guys page yethu Yemende Productions ku Facebook singu Incoko with the legend. Follow page yethu man, ni like, ni follow, ni comment if kumuntu nimaziyo owenza something impact nisixelele sizawuza naye. I-guest yethu namhlanje ibanga libandi ndifuna uyivule lihlobo leshow le episode namhlanje. Umna ndingumcede, ndingucizama, ndinguncenceza, ndingubhukuma, ndizimbamba zinomongo, ndingudla inyama epata, ndinguncoko, ndingumlanjana, ndingunyana kaMbulelo, uMbulelo ngunyana kaMluleki, Mluleki Meki Khala Ndika Jakob. Tatam uzalwe emadaleni akangino wayile. Utamkhulu wami uzalwe emaqoqweni akacuba. Khokho wami Meki uzalwe ematshaweni kaMesa. Mina ndinguThulani ndizalwa zintombi zasemantshibeni. Bhanqo Ndize Bobese Langa Ndumani. Ndiyivule lo hlobo ndizichaza ngoba kakade akho muntu ungena ngcambu zawo. Umntu nengcambu akho muntu vele wakhona kukho apho ndisuka khona kukho izilamo ndilanda lo ngcambu kungenxa yomuntu esihleli naye sihleli nomuntu owazi yena wazazi ba mna ndinto yothini yaphi wazazi ba mna ndiluhlobo oluthini lomthi wazi noxanduva lakhe futhi olaxanduva walamkela kuye angakhange alibaleke ngoba sidila nabantu ababaleka amaxanduva wabo. Umuntu asola indawo abekwe kuyo athi Thixo mina ndifuna ubaphama ndifuna ubalapha kodwa libali bangubaleka kade bethe irongo le ndawo abekwe kuyo. Ndingakhange ndithethe kakhulu molo Thembinkosi. Akhe sabulisa nami Thulani ndibulisa nakabaphulaphuli singanantsukanga desimoli nomkhulu wami ukuqala ukubulela uthatha i-invite yethu ungakhange ujongele phansi into ungakhange ujonge mntu kodwa wajonga into lesiyenzayo ukuyivula wena bhuti Thembinkosi Nkumanda. Ubhuti ngubani, ubhuti usukaphi, ubhuti nje ubhuti ngubani uba uNdebe siyabona nanku uNdebe. Mna ke ndinguThembinkosi Nkumanda wakwaNgquwane. Ndizalelwa apha eTinarha ndakhulela apha eTinarha. Yonke into ndiyenza apha eTinarha ndingumntana nje ngumntana wonke okhulayo. Ndikhula phakathi kwamakhaya abantu beenkolo zecawe kushiwo ngexa bethuna kwamaKristu. Mna ke umakhulu wami wathi ndinguThembinkosi. Umama uzala umama intombi kaPistoli Niki. Mna ndinguThembinkosi nje ndingunyana kaPhezile kaPhongameli wakaThukani ngokayempi ngokaNgquwane. Nami ndizalwe ngesinqe sikabongiwe oyintombi kaBuzile kaXhagalekusha kwaMatiwane. Umama mzalwa nguNotho ke intombi kaPistoli Niki, yona izalwa nguXamesa intombi kaFete Fiskali eMangwevini. Yena uzalwa utata wenzalayo uzalwa nguSayinethi intombi yakwamthatha eManqosini. Ndingumntu ke obo bantu bonjalo.
ndingumntana nje okhule Mbaxa banjwe ngalo makhaya wonani wonke namakhaya athe abangaphakathi kwawo. Bawundebe sidityaniswa apha ngento eniyenzayo okanye uyenzayo. Okokuqala uThembinkosi yi-founder, yi-initiator, ngumqali wento, ngumntu othwele ibhaka apha kuye emqondo othi le nto iviwa ndim, le nto futhi ndizayithwala, iNdebe Yakhe Revival Culture. iNdebe Yakhe yintoni bhuti? iNdebe Yakhe yinto endiyiphathisiweyo ngoba ndisathi iNdebe Yakhe lo mntu ondiphathisileyo loo nto, kuba ndisithi iNdebe Yakhe Cultural Revival yinjongo yokuthi kubuyiselwe ubuthina bethu ma-Afrika phambi kokuba ngaba kufika ungcinezelo, kubuyekazwe laa mpilo yayiphilwe ifanelekileyo, kubone ukhululeko lwengqondo nelomoya wabantu abalapha kuthi, sikhululeke singaphileli bantu, siphilele ubuthina bethu. Usaqhubekeka ukuthi kubuyisela yini? Kubuyisela ubuthina bethu. Apha thina singabazukulwana ababakhotyozwa nababethwa, njengoba bendibabiza abakhokho babatata babizayo. Abantu kweli lizwe baxuthwa, babethwa, kaxuthwa ilizwe, kaxuthwa ububona, bahlothula ingubo. Thina sisizukulwana sabaxhatshazwa nababethwa. Koko ke kafumanisa into yoba njengoba yonke le nto ibekiweyo, iculture yethu okanye isintu sethu, ubuthina bethu ayibobubo, salahlekiswa nobuthina bethu. Xa ndihleli njengomntana othe ukhule apha, ndabona ndiphahlwe kuzo zonke njengomntana oqeqeshwayo baba, ndijonge into endityiswayo nendondliwa ngayo, ndahlafunisisa ndetyisa, ndabona into baba ikhona into apha le nto ndiyityayo engathi nosanti. Ndaphawula into yokuba ngaba apha kum kule Ndebe Yakhe, kule nto ndiphathisiweyo apha kum, ndeva into yokuba ngaba ikhona into engeyiyo efana ingathi yiyo kodwa engeyiyo. Ndabona into yokuba ngaba ile culture sithetha ngalo okanye la masiko wethu ingawa aphelele na okanye ingawo nala okanye ifana nento engathi ngawo. Ndakhula ke njengoba bendisithi ndikhuliswe kwinkolo yobuKristu njengotamkhulu bam bengabefundisa abanye abanelo thamsanqa, utamkhulu wam engumfundisi, umalume wam bengabefundisi, ndikhula kula makhaya. Kodwa ndafumana inkululeko yokuzifumana apha ekuzifumaneni kwam njengekwekwe ekhulayo bemanisolusi. Ndazifuna uziqonda into yoba yintoni funeke ndirholise ngayo apha ebomini nalapha ekhaya. Xa ndizifumana ndafumanisa into yokuba mna ndingumntana ongafundi njengabanye abantwana, ndingumntana ongafaniyo nabanye abantwana, but kodwa ndingulo mntana ndinguye. Wayethanda uqonda izinto before ayitye. Bendithanda ubuza ukhula kwam, ndiyibuze, xa ingeyiyo ndiyibeke ecaleni ndiyijonge. Ndafumana ke loo nkululeko kulaa makhaya wam, xa ndibuza ndiphendulwe. Xa ndibuza nakwabanye abantu abaziinkokheli ndidibana nabo ngaphambili bezinye ityalike, ndibabuza le nto ethile isuka phi, iphi intsusa nonobangela nesizathu sokudalwa kaloo nto. Yaqala apho loo nto le baba, ndifuna uqonda ngayo yonke into yoba ibisuka phi le nto, yayintoni injongo ukumiselwa kwale nto. Ndisoloko ndisithi wena Tasmall kulo wam, ndithi ngoku sikixesha, sikwi-generation yokuba sidiniwe kukungayazi uba okwakutya kusetotini, canned foods, uba kungene njani. Sikixesha ngoku lobuza uba laa ntlanzi phaa kulaa toti ingene njani, how did it got canned. Now le nto iniyenza, le nto wena yafikela wena ithetha kanye loo nto ukuba ezi nto sithi zizo ingaba zizo na, ukwenzela uba kwenza uphandisiso ingathi kanti sityi into ezingezizo. So iNdebe Yakhe umqale nini? iNdebe Yakhe ndiqale ngo-2017. Kakuhle nge-2017 ndathi ndingumntu ophila isintu sakhe, ndifumana le nkululeko yokuphilana. Ndabizwa komyeni omathotholo kwa-SABC, umhlobo wenene. Umntu wayeqhuba loo nkqubo yayingutshatshu esithi ibuzwa kwabaphambili. Phaa ndaphawula ukukhula kokuba makuphakama kumiswe iNdebe Yakhe. Xa abantu babebuza ngesihloko sasime sokwaluka,
ndabona into yokuba ngaba uba ndizawuvela ndikhusele into engeyiyo endaweni ukubaba ndiyorhumba umonakalo nesizathu sabantu bakhalaze ngamasiko wethu agubungela ubuthina bethu nesizukulwana sethu, manke ndibufune ubunzulu bale nto baba biyintoni injongo yale nto. Ingaba isekulaa nto yayisekelwe yona ngaba bantu babeliseka nalo mithetho nalo masiko. Ndaphawula into endixelela phaa kubo, hayi khumbula kaloku nina nesizukulwana sababethwa nabaxhatshazwa aboyiswayo kweli lizwe, kahlothulwa yonke into, kwafaka qala kukutsha kuba umoyisi i-oppressor yayiyo ephetheyo eyabayo esaba amasiko wethu nezithethe zethu ngendlela efuna ngayo yona, ukwenzela uba thina sigubungelane isizwe sethu. Namhlanje sinemithetho ogubungela abantu ababhinqileyo, namhlanje sinemithetho ogubungela abantwana bethu. Uba ngaba ngomso esi sizwe somzuntsundu singakhuli ma-Afrika, ibiyinjongo yokuba ngaba isizwe sethu sesingakhuliswa. Ngoko ke luxanduva lwethu thina sike sijonge nzulu, sijonga apha ezingcanjini baba nesiseko sale nto sithi ilisiko lokunyangana isizwe sethu ayisongombulalizwe na. Wena Thembinkosi, uke wathi xa uthethayo uthi mna ndisazile futhi ndafumanisa uba mna ndingumehluko. Kulungile uba umehluko ngoba kakade besingadalulwanga kufana. Nantsi imfundiso bantu ethi kakade asidalulwanga kufana. Le nto ilapha kuwe iviwa nguwe qha, akekho omnye umntu, and akho nomntu onokuphikisa ngalaa nto leyo kuba laa nto iviwa nguwe. So i-foundation lena wona tasibona iNdebe yakhe njengoba senimqalile ngo-2017, like i-response like emphakathini injani ukususela ngoko ukuza ngoku? Inkulu kakhulu kuba ngo-2017 njengoba sasimqalile sahamba sabona into baba kumthetho into yokuqala esiyijongileyo kuba sifuna siyareviva i-culture yethu. Sabona qala xa kuvakalisa nkxwe kukhalwa ngapha ngamadoda, kukhalwa ngapha kwala madoda angawo akhokhela kakhulu kwamasiko wethu njengomzuntsundu. Sabona into yokuba ngaba basiyoqala siyojonga iinkokheli uba ziyakwazi ukuzikhokhela zona phambi kozikhokhela amakhaya nesizwe ngokubanzi. Ingxaki yethu sikhokhelwa ngabantu abangakwazi uzikhokhela, abangafundanga ukuzifundisa bona. Saya kule ndawo kukhiwa kuyo amadoda kuba indoda yakudlula elwalukweni kuzikhiwe. Sathi sokuyapha saphawula nalapha into yoba imfundiso ekhiwa ngala bantwana isincedisa phi, siyofuna uqonda into yoba esi sinto sikufundiswa phaa nobu budoda bufundiswayo apha ekolukweni komntana kusincedisa phi emakhayeni wethu nesizwe sethu ngokubanzi. Ukuba besinawo loo nto injalo bewephumelelekile ekhakile, besingazobona ngeziphumo ezimbi, besabona ngeziphumo ezintle. Kuba kaloku indoda ngaphambi kokuba ngaba kufika abaxhaphazi kweli lizwe ibiyinto etyekayo, ibiyinto enoxanduva efana nomthi. Wona umthi ukhupha izidingo zoluntu, umthi ukhupha iyeza, ukhupha ukutya, ukhupha umthunzi, ukhupha induku zokhusela, ukhupha induku zokwakha, ukhupha umlilo, iinkuni zobasa. Indoda bisenziwa into enjalo kuba bekufika ixesha lento baba ziyokwabiwa, akhethwe. Kulapho kuzawuthathwa amabutho, kulapho kuzawuthathwa abantu abazoba ngabayeni bekhiwe emadodeni. Kodwa la mbona thina umcebingeni emva kwale minyaka mimorha 500 years amadoda namhlanje angababulali nabachithi nezidlwengu bezifanele uba kanti zingaba bakhuseli. Sabona uba ukhona umonakalo kulo mthetho, ikhona imfundiso engeyiyo, amanye akhokhelisa utywala obutyhefa ingqondo nobuzwe bethu. Sabona uba ngaba masike siyorhoba uba le mfundiso iyiyo nokanye iyityhefa ezingqondweni zabantwana bethu, iye wakhupha namadoda okanye ikhupha izinto ezibizwa uba zingamadoda. So i-response intle kakhulu. So sizawubuyela guys bawuNdebe sazawuphuma nje kancane.
sibe nencoko with the legends. Sibe nencoko with the legends. Bakhona guys, kwincoko with the legends. Sisahleli noba uNdebe weNdebe Yakhe Revival Cultural Foundation. Ku-YouTube guys, siyinyamende production page yethu. Ningene khona nibukele zonke episodes zethu. Comment, like, and subscribe guys. Ku-Facebook, Incoko with the legends. Ni follow page yethu, ni like nakhona naphana ni comment khona kukhulu bakho abantu abafana noba uNdebe benza izinto indlela zonke zokuphila ba kusemculweni kwisport kwindlela nje yonke ne-impact komunye umuntu sisahleli noba uNdebe uThembinkosi Nkumanda uyifounder initiator kaNdebe Yakhe osixeleleyo uba yena wabona ba ukhona unonakele okanye ebesoloko engumuntu yena ofuna uziphandisisa izinto kwalapha into bayityisa ingqondo yakhe befuna ukuyazi ba apha kule nto indulungele na yazi ba lento ngexesha sincokolayo ukuthi gqathi into ithi ukuba zona inkomo ziyakwazi ukuyityisa utheni thina singabantu sisithi sinengqondo nazo kodwa thina sikwazi ukuyityisa na umbuzo ovelayo wena uThembinkosi ngoba ingaba nje ba i-foundation lena bakhona nabanye abantu aba-involve kanye kule foundation kaNdebe Yakhe. Bakhona abantu aba-involve kwiNdebe Yakhe. Bakhona uNdebe Yakhe ungasebenzi yedwa. Ukhona umuntu kwanto ngokwengcambu, o-Love Life, even nezikolo ezisebenza nazo nasezikolweni like inkululeko high school ezisebenza nasezikolweni abantwana kuba sinenkolelo ethi ukukhuliswa komntana uxanduva lwethu sonke singabahlali babantu. So bakhona abantu ke ngoku ezindazi ezisebenza naNdebe Yakhe like ezikolweni njengoba sisitsho sikhangela abafana abancinci ukwenza bangomso babe lihlumelo lethu kuba sonke sihobe engcwabeni sizawufa. But abantwana bakhula ngasefa babasinde kubuxoki nakwi-cavity nezixisileyo. Injongo kaNdebe Yakhe we need abantwana bethu basinde bona kuleyo yonke kule nto thina sifake kuyo. Uba thina siyayika uyithetha inyaniso sibaxelele inyaniso kwaye siyakuyamkela abantwana bethu babasinde kuxokile ukwenza bangomso bona babezizixhobo zembali yobuAfrika bethu bayazi. Like when based like umbono kaNdebe Yakhe ne-vision yakhe ne-aim into like nifuna iyenzeke kanye nifuna uyi-achieve ngoNdebe Yakhe like i-set direction yakhe ukubona kwakho wangokuba sisekusha sisakhula kuba sisebenza nabantwana isekwendleleni kuba indlela ithatha ixesha eminyaka ukudilizwa kwabantu bekuntu bethu. Isinto sethu sithatha 700 years ukukhushwa bona ukuhlonga nathi ke kwapha kuthi saqala uba aba bakhulayo thina bathi nasuza nganto kodwa bakhulayo bona bawuzuza nento ethi kwawukhula aba bakhulayo bona ubiNdebe Yakhe izawuhlala ikhona yona abantwana bona bathi sakhula pha safunda sakhathina kulamthi kuba sisitsho nje sijonga baba makusinda aba basayo uNdebe Yakhe ngokuthi sefoundation ehamba ekhulisa baba ezi zinto zonakele so yikuthetha ngazo zizo ke ngokwezinto sisithi uba sinothetha inyaniso siye phambili singoyiki sincokole nabantwana sibeke le nto iyawuhlala iminyaka yini. Ndike ndathi kwenye episode sakhululekile ndisithi even nakwilizwe lethu Thembinkosi kukho imibandela ethile oqonda nokuza ichukumisa uqonda Thixo izamthethisa yebo even nento esizivukeliswayo iyaqala ichekishwe lana uba ayizobana impact ethile kwicala elithile mhlawumbe ku-government or kulo company or whatever. So like for wena like usithathe eso stand uthi mna ndizayithetha inyani ndizayibuza imibuzo imfundiso leyo mntwana ethi kufanele basikhululeke ezingqondweni kufanele sizibuze izinto singoyiki ngoba ngelinye ixesha sikwazi noba blame abantu aboyikayo ngenxa yoba i-background indlela abakhulise ngayo. Now ndifuna ukubuza umbuzo othi starting from 2017 ukuza ngoku like ingxaki enidibene nazo like i-challenges
enidibene nazo ningundebe yakhe zeziphi nalapho kwezo challenges nazamazama njani nisenza ukuze bekanti because ukusuka from 2017 uthi ngo-2022 iminyaka emihlanu ithi loo nto leyo niyaqhubeka niyakhula so legend yeni yendebe yakhe i-challenges niyaphumela njani kuzo? Zisisho bazininzi challenge kaloku siyabona sifike kweli xa nathi sizalwe kule era yokuba ngaba sonke singazi nathi njengoba sisitsho nathi sizalwe kule era yokulahlekiswa kwengqondo singenayo inkululeko yengqondo yethu sizalwa ngabantu abafuna sibe zezinto bafuna bona sibe zizo singabizizwe izinto sisizo ufumanise uba bangoku apha kokwenu xa usithi wena ndikholiswa mna yile nto kuthiwa ngoba kufuneka wenze le nto umthetho uthi xa ufuna uphanda ba lo mthetho kukabani ufumanisa ngumthetho orhintyela ingqondo sonke so nalapho ke umesiya ke ngoku nasemandla abantu kwezi ndawo siyakuzo abanye abantu ufuna uqonda baba wena ubani kutheni uzawuza nezinto ithathaphi wena le nto funeka ngoku mna ndimcacise baba kule nto ibonwa ndindedwa uba naye ndimbonisi baba wena ubani ke nguzasixelela le nto ugqiba uba mncinci uyazelaphi le nto so sidibene nezo zinto ezo but kuba sisazi into yoba akululanga ithonsi nganye utshintsha umAfrika ngento ayifundiswe for iminyaka emininzi udwa yena ukuyena wahlohlwa ngayo iminyaka emininzi so ngokuyena akolulwa kususa la kwethu emehlweni but sahlala sisazi into yoba masihambe sidlule ihlumela abakhulayo bona bazayibona inyaniso kuba apha sizama ukukhulula amatyathanga ukhoboko lwengqondo uba ngabayikho inkululeko edlule ingqondo umzimba useless bingqondo ayikhululekanga so yiyo loo nto sisazi uba ngaba kweli xesha sithi abanye abantu bababombekile engqondweni basatixeke ezingqondweni akuzobakho lula kodwa sisazi thini into yoba ngomso lakuphuma ilanga lawuhamba iminyaka abanye abantwana basezakhululeka engqondweni bahlangule balungise ilizwe lethu ngokwendlela efaneleyo uba namhlanje sinemiceli we-gender based studies ngobukhoboko bengqondo so siyabizwa kwezinto ufumanisa uba nantsi ezinye izinto udibana nabo lo mntu batshintshela into ezenzekayo ngesintu sethu zimasikizi zisibangela abantwana bethu basikhanyele isintu sethu nobuntsundu babo ngenxa yezinto ezimbi ezenziwa sisintu sethu. Ndike ndathi sisincokola ndisithi nendlela esizama uziteklisha ngazo ingxaki esijamelene nazo lomntu kakabala yiye ebangela uba kanti iingxaki zingasombuleki ngoba sifuna usisombulula ngemisini sinengxaki nje kuThembinkosi yeziyobisi notywala nontoni nendlela esifuna usisombulula ngazo asithi makuhlalwe phantsi akho foundation zifana nondebe yakhe sithi hayi man guys mahlale phantsi obutywala bebusisela ntoni esizwe lethu ezi ziyobisi zingene njani ngokululeko ngoba zingekho ngoku undebe yakho ufika kum ngoku njengendawo yokuhlala hayi man hlala phansi man yintoni ingxaki sisuka phi nale nibe nani ningazi ingqondo kodwa nisithi guys hayi man masiphathisane masincedisane ucinga masike sikhuphele ezingqondo zethu sizibeka apha phansi yebo so undebe yakhe ufika enjalo kumlike wena Thembinkosi like njengoba nisiva ba undebe yakhe ungoluntu now uluntu lunereceiver njani nina izondebe yakhe yabona thina abantu bakuthi basithandisa into kakhulu but kunzima usiphila undebe yakhe daswa sifuna ukwakha isandla ukwenzela baba ingqondo ezininzi nezandla ezininzi singenza zakhe into ephucukileyo singabizizo individuals sibe sisandla uluntu lwethu xa uthetha bayasikwazi ukusiva kube mandi but ayona ndibambileyo kuyiphila nokuyisebenzisa lento uyiphathisa wena lento ilapha kuwena lento uyivileyo we need uthatha isigqibo uthathe action sininzi izanxwe ezenziwayo ezithethwayo but into ebalulekileyo kuthatha indlela yaphambili loo ndlela ke sayithathiswa xa sithe sadibanisa amandla wethu sonke sabuyela ebuntwini that revival ukubuyisela amandla wethu kuthi sonke ubuntu bethu kulapho savukelwa sonke uba omnye achukunyiswe yenye into omnye achukunyiswe ubona igazi lomnye umntu lixhaphile omnye bulisa uba akhathazeke bayibona igazi lomnye umntu lixhatshwa zizinja omnye abona uba hayi ubana nomqabatha hayi ubani andinoze ndibukele umntu wedliwe ngulo andinobona so loo nto uba kunodityaniswa bonke laa bathi abantu bengafanelekanga abantu bagubungele kwezilwanyana izawubanga uba sithi hayi yaphambili ke ngoku Simone
if bakukhipho olufuna utshintsha like apha ke-foundation ngeyiphi loo nto leyocinga mhlawumbi ninga-improva ngayo nani ezondebe yakhe njengoba niyle-foundation ngoba ngelinye ixesha ukusebenza nabantu akukho lula ngoba iyaba ngathi kubo ebantwini intsha le nto niyisisaqali yinto bisoloko bikhona now ungazama mhlawumbi utshintshe endawo ukwenzela uba at least ne-message nombono like ufikelele ngendlela yabona njengoba sithi akho nto indala phansi kwelanga phezu komhlaba zonke izinto azikhontsha zindala nto nje ezindlela zimana ngotshintshwa phakathi kamahle wethu uba sinokwazi ukukhulula amandla engqondo abantwana bethu ukwenza baba nezinye inkolelo abantwana bakholelwa kuzo sikwazi ukusondela sibazi abantwana bethu bazi intoni zintoni abaziphathisiweyo ilintoni uxanduva lwabo phezu komhlaba singabaxoxodisa abantwana sibe yipavi yabo njengabazali thina sifuna benza intando yethu bengakwazanga abantwana funeke sibakhe sibathi sibabhede sibalondoloze singabenza amakhula bakhuliswe imvula namanzi amdaka abantwana bethu basithathele uxanduva siphathisane sonke ukwenzela abantwana bazothi ngomso bakhe imbali yelizwe lokukhulula elizwe kobo bukhoboka bacencesheleke ngenhlonipho nangesihomo singathathi izikolo sizenze indawo yolahla inkukuma zethu sithathe into baba loxanduva lwethu thina emakhayeni wokukhulisa inzala yethu esiyinikiweyo sithe sesiphiwo sethu musa kutheni xa izawuthi ileli phaa ingasebenziyo kuthiwe luxanduva likatishara xa ibhubhile abe uxanduva lwabanye abantu iseluxanduva lwekhaya nabantu babo noba benjani kwabe bethe usisiphiwo sam nam ndathi umamam lowa uzawuba luxanduva lwam noxa senjani so iNdebe yakhe ngo-25 la culture yethu into baba sibuyeleni kubuthina singazoyeyi thina sizoyike sizicekise kuba ngoko ke uba sizawuhlala singakwazi ukuvuselela thina kubuye ubuthina asikwazi siqhamise into zizizwe sawuhlala sihamba nomrhiba wezinye inkolo nezinye izizwe singabanye abantu singakhange sibe sithi siphumule nje kancinci sawubuye egazi Sibe Incoko with the legends. Sibe Incoko with the legends. Mulweni guys, sibuyile kakhona kwenye isiqendu se-Incoko with the legends. NdinguCizana, ndinguncenceza, ndizimabezi nomongo, ndingunceda utsho. Sisahleli noBhuti Thembinkosi bawuNdebe. Ndike nanomdla kakhulu utasibona kukho le nto uyincibileyo apha entloko uba nje kancinci kangamagama nambalwa uxele mhlawumbi intsusa yayo unobangela bayo nesizathu sayo kaloku ndaziba sisitsho sisiphawule sisibamba ngqondo kuba apha kuthi esintwini sethu zonke sizintlanga sineziphawulo esibonisa ngazo uba uyawuphawula abezulu banawo umqebe bona abazifakayo nabanye mhlawumbi sithi mlando mbamba ngqondo umqebe phosi intsimbi esiyinxibayo not because uba singamagqirha songasithwasi nto nje siziphawuli nokuziveza into baba wena uyazingca ngobunguwe bakho ubonakala baba umephi kweli nto ngumXhosa mna ngenkomo bandilapha phakathi kwesizwe sabeXhosa ndikhulele apha ebaXhoseni ndikwazi ukuthi ndohluke kwezinye intlanga ngobuhomba bam ukuhomba ke ngale ntsimbi andiyibuze nje le nto wena mkhulu waThembinkosi ndiyibuza kuba abantu abaninzi bayayinxiba uthi xa uzawuveza umbuzo nobe ndibuza ufumanise uba ayayazi hayi bendihamba nomhlaba ndibuziswa yiloo nto leyo ngoba kubalulekile uba izinto sizazi ezintsimbi nezimpahla sezinxibayo izizathu zazo noonobangela bazo now kakhulu basinokuqwalasela ndaswandisithi kuyafuneka kakhulu singa-imitate i-past generation sifune amava wayo thina kakhulu sawufuna ukujonga sibuyele kwindlela okhokho bethu nabantu abathile babenxiba ngalo but ezinye izinto ngoku zihamba nala maxesha wethu basinocacela inyanipo baba ezinye intsimbi zinembali yazo ezivela ngohlobo lwazo apha kulo mzuntsundu siyafumanisa abantu ke banendlela imbali ebacacisela nganto sobe ndisithi imfundiso yethu isuka kwabantu abangeyo yabo
So isifanele ke ngubaba sibe kunento sisizwe si-confused kuba ngakumbi thina sixhatshazwe kakhulu engqondweni, saxhatshazwa kakhulu emoyeni, sawuzoxhatshazwa nasenyameni. So ezinye izinto zethu kulahleka intsusa yazo nonobangela. Yile nto kuba kubalulekile ke ngoxa sithethe ezi zinto lemibuzo singayiki uba siyazi sithi ebantwaneni bethu hayi masambe siyoyiphanda, uba siyazi into ethile sithi hayi asiyazi, uba leli gama kule ngingqi mna ndithi kulo hayi sisibamba ngqondo okanye sibamba okanye into ethile sithi hayi sibiza ngolu hlobo kule ngingqi ukwenzela umntana xa fiwe lo mlambo esikweni ithi ayazi ngohlobo oluthile. Like ikamva lithini for uNdebe yakhe? Ikamva likaNdebe yakhe apha ejonge khona ukubhaqa lo mzuntsundu ukhululekile emoyeni nasengqondweni, kwenziwe izizathu namasiko nezinto ezakhe izizwe sethu eziphilayo, kwenziwa amasiko aphendulayo nathethayo naphendulayo angalelanga, kunga-imitathwa, kwenziwa amasiko wethu inkomo zodongwe azithethela isiko lizithethele. Kubonakala abantwana bethu besazi emva kokholo, lingahlala besizwe sethu sikholelwa singazi, ngaske isizwe sethu sikholelwe sazi kuba kukho abantu bebhubha besakholelwa bengakhange bazi. Inzondelo lethu kukufundisana, ngaske sifunde siwazi ugqiba singahlali sikholelwa nje kwizinto esizityiswayo, singafuni ukondliwa, sifuna ukondliwa singafitwa kuba namhlanje nje sesikule nto sikuyo nje, kubulawa makhulu, kubulawana abantu ababhiqile kungaziwa nzulu baba ivelaphi lekhefu iziswa bani. Namhlanje thina sabhalelwa imbali lotshaba lwethu. uNdebe yakhe ke engqiqweni yakhe unqwenela into baba ngaske abantwana bethu baphile ububona nakwindawo bakulo baziphile le nto bayizelweyo, babe ziziqhamo eziqhamisa nembali yelizwe yangomso, ukwenzela baba ngomso abantwana bakhule phantsi kwesikhanyiso esisiso namakhaya nentlonipho nesihovu, kuba isizwe nasiphi isizwe singenantlonipho nesingenasalo ayisosizwe eso. Ngoxa ndibukele ntoNdebe kukho abantu abanxiba imfele, abantu abanxiba imintsimbi, siwombe ngaphandle kodwa inkohlakalo yethu ngaphakathi sizimela ngamasiko neenkolo. Yinto le nto ibangela ukhathale kangaka ngento zonke? Yiyo le nto ndisithi kufike, uyabona kufike le nto baba kwavela ubunzima. Wonke indalo elapha phantsi komhlaba inomsebenzi wayo. Ndake ndazibuza lo mbuzo uba wayi kutheni mna ndizawufumanisa baba ezi zinto ezawugcinwa phaa kum engqondweni zikhona ezinto bendizinqwenela ukuzazi nokuzigcina, kutheni ndizawuhlala kule nto nje zange ndikwazi uzifumana kum loo nto le baba. Mna kutheni ndingakhange ndihlale kule nto, kutheni ndingakhange ndinqaye ii-definitions, ndinqaye iinto ezininzi, ndizawugciniswa nento engafunwa ngabantu bayo kuba ezi nto ndiziphathiswe abanye abantu abazifuni. Into ilapha dasimula ngoNdebe yakhe nizawusweleka dasimula, nifuna umshiya uNdebe yakhe eqhubekeke esenza legacy, eqhubekeke yenza yinto le nto nifuna uNdebe yakhe abe kanti uba sisitampu uba yilaa nto enkweziqinileyo. Yiyo le nto okay ndawuthanda uNdebe yakhe kanti baba ujonge kakhulu kwihlomelo okukhulu ukwenzela uba ngomso isizukulwane esawuthi sizalwa apha singahlali inkoboko ezikhethi kuyo. uNdebe yakhe ngasikabe sisitixo sokukhulula iingqondo eziboshelelweyo zabantuzukulwana bethu nesizukulwane sizayo, sona sikwazi ukuyichola into phantsi kweenyawo zayo, sona sikwazi ukuzisebenzisa le nto indalo ibathumele yona apha abantu, bangahlali bekubotshelelwe babhubhe bengakhange benze nto phezu komhlaba, bangajiki namandla wabo xa bebuyela besifa. Ntonqweno wam into baba abantu bangafi namandla wabo, amandla babo bahlale ehamba kwamanzi acocekileyo esherisha esondla abantu. So uNdebe ngaske angafi ahlele ehamba kwamanzi omlambo. Kakhuthaze nje umuntu dasibona uhlele endlini, umuntu othi andiyazi uba ubhekwa ngaphi, yintoni ongamkhuthazela kuyo kuyo yonke imeko yentlalo esikuyo eneento ezininzi
eziqonda eyimingenelela kodwa uqonda kuba ke kuthiwa hayi indlela eright le ungamkhuthaza uthini la muntu ma-Afrika mahle apha sizalwe kwilizwe elikhiwe ngobuxoki obakhayo kwaye kwinyani kuba soyika kuba kuthiwa izawuchithwa. Kweli lizwe inyani ithe cwaka, ubuxoki buyangxola. Ufuna wena ke ngoku ungozoyika uthetha nawe wetyise. Iinkomo ngoku xa ziyotshona emva kwelanga ziyahlafuna, zikhangele le izawungena kweli susu, zithathe enye ziyifake kwesinye isusu, zikhangele into ezayondla, ziyikhuphe engazoyenzela nto. Nathi xa sihleli into esizinikwa yiyo yonke into masikwazi ukwetyisa, sikhangele ubuxoki kule nyani ndiyithethayo. Nabaphulaphuli mabakhangele ubuxoki kule nyani ndiyithethayo, bakhangele inyani kobo buxoki ndibuthethayo, kuba ikhona inyani kobo buxoki ndibuthethayo, bukhona ubuxoki kule nyani ndiyithethayo. Yiyo loo nto umntu xa uthetha ufuna ukukhangela uba yintoni iphi inyani apha. Xa uza ukhangela ingqaka apha kwelo ndisindilisenayo, kule ndebe esihleli ngalo kuyo, ukhangela ingqaka liza kondla, uyeke intloko. Ukubulela kuqala owona mbono phambili kuyo yonke le nto ukuzisa abantu abafana nayo sithi guys sithethana amabali ngokwenu ngendlela yenu nifuna ngayo ukuhamba nani kule jeni sisithi sherishani ukuthi inhlungu yenu kuphani inhlungu yenu uvuyo lwenu kwezinto nizenzayo okona kukhulu kukuncoma. Andisoloko ndisisika sincokola khona ebhubusana sithi akhona imali guys noba besinoba nayo imali kodwa noba besinobeka malini phambi kwabantu abenza izinto legends it will never be enough ngoba ukwenza impact omuntu that is priceless. So ukubulela sincoma sisithi uNdebe yakhe makaqhubekeke kasimanje, you know, uNdebe yakhe akhule, uNdebe yakhe uhulumende nazi foundation hulumende corporate and that's small ngelinye ixesha ugovernment wethu uba nayo impazamo yokuba xa uya kuye as a-business okanye as i-organization as i-foundation acinge mhlawumbe hayi ufuna olwakho uncedo kanti ngelinye ixesha ufuna nje hayi sibe ziipatna kwenzela uba mna ndifikelele kwezi ndawo ungafikelelanga kuzo wena government. So ugovernment wethu should really see as foundation zingabi sezikoleni zivaleleke ufumanise banga siyazi uNdebe yakhe kodwa withi wena ngoncedo lwakho urhulumente ube nawe uzawuncedakala ngoba kukho imingeni urhulumente angakwazi ulwisana nayo kuba urhulumente uphezulu thina silapha ezantsi sisithi ababonayo izinto ibali kaThembinkosi ngoNdebe yakhe into ebalulekileyo ukuzazi wazi wena ukuzazi kwakho kungaphelelanga namhlanje kodwa ukuzazi kwakho kuqhubekeke uphila nawe mihla ngemihla. Lanto soloko sisitsho kuThembinkosi lanto yenziwa ngamazolwane amanzolwane wona azazi ba mna kufaneleka ngandemdaka mali bangalolo xesha into emdaka likhuphe. So into nini niyikhuthazayo nithi abantu into ityayo ngoba abantu ngelinye ixesha sisihlala sizincokoleni lwesi sithi abantu umuntu uyigadile into ayisusa kodwa when it comes engqondweni and you know the small mkhulu wami i-oppressors i-conversation le ezawuthatha abanye abantu but i-oppressors the small bahlala phansi bastadisha ingqondo zethu the small umuntu oza kubophelela engqondweni ugqibile. Into ebalulekileyo masikhululeke nezingqondweni sifuna ukwazi uba ezinto kuthiwa zilungile ingabanyani nazo zilungile na nali likabani kaNdebe yakhe sizisa kuthi sifuna nani nikhuthazeke apho nikwezokona nikuso sifuna nani niphambisise izinto zonke izinto zikhoyo apha ebomini bethu umuntu futhi ayazi uba nendawo abekwe kuyo ubekela isizathu noxanduva luthwaliswe ngesizathu singazibaleki indawo esibekwe kuso. Ku-YouTube siyinyamende production page yethu ningene ku-YouTube kwipage yethu nibukele episodes zethu zonke zilapha nikommente nisinike mani uba apho nifuna siphucule khona nisixelele
Facebook Incoko with the Legends. Ningene kwi-page yethu ni-follow ni-like, you know, ni-comment ni-sneak abantu Incoko with the Legends ayikwazi uba khona kungekho nini. If abantu abenza izinto Incoko with the Legend ayikho xa sibona. So siyayivalela lo hlobo Incoko with the Legend ukuthi sawubonana kwenye episode ezayo. Inkosi. With the legend.